nyei mbuox. Kungx oix zoux horpc Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv, maiv gunv baamh gen nduov, zoux taux hingh zoux taux ziangh, bungx hnyouv sienx wuonv Ziouv Yesu ganh hnangv. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh mbuo, mangc gaax maiv gengh ndortv ndiev ndongc naaiv go. Meih yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv Ziouv dangh jaax. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh mbuo, mv baac maiv diuh meih gengh zoux duqv longx. Meih nzorng maiv luonx horngh, waaic laaix hlopv jauv, meih zuqc muangx longx yie njaaux nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc maiv hnamv haic yie, maiv bun haaix nyungc gaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh mangc piex zorqv wuonv loz jaax sienx longx, mienh daanh ndortv nanv kouv yaac gaux sienx longx. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh mbuo, mangc gaax maiv gengh ndortv ndiev ndongc naaiv go. Meih yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzunc, gong maaih goiv hnyouv Ziouv Ziouv dangh jaax. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh ndau, mv baac maiv diuh meih gengh zoux duqv longx. Meih nzorng maiv luonx horngh, waaic laaix hlopv jauv, meih zuqc muangx longx yie njaaux nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mangc gaax maiv gengh ndortv jiex ndongc naaiv go. Meih yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzunc, gong maaih goiv hnyouv Ziouv Ziouv dangh jaax. Meih zuqc muangx longx yie njaaux nyei waac. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haaix longc hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic. Laaix buangh doic yiem naaiv mbuo mienh nyei siang-hnyangx, zorqv yie siang-hnyangx oc, caux daaih fin-saeng. Laaix bun meih zorqv yie fin-saeng mbuo maah, siang-hnyangx nyei jauv. Zorqv yie oc, zorqv yie gorqv kaeqv Happy New Year oc. Fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun ndau yie fuqv fin-saeng, guv liemh fin-saeng, kaeqv dorh, mv zeiz kaeqv dorh, mangc dorngx mbuo, jaa-fin fin-saeng oc. Gorngv Happy New Year fai oc, zorqv yie bieqc siang-hnyangx oc, yietc zungv fin-saeng aac. Fih hnangv nyei oc. Fih hnangv. Yaac fih hnangv nyei oc, yaac fih hnangv nyei zorqv yie bieqc siang-hnyangx bun mienh muoz, mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx oix gorngv Happy New Year bun taux yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Hnangv aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz oc, aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv siang-hnyangx oc, yiem ih muonz oc, leiz-baaix hmz, 10 hlaax oc, 10 hlaax saeng-5, 2024 loh gorx-kaeqv aac. Zingx nyei, bieqc siang-hnyangx daaih loh, bieqc siang-hnyangx daaih siang oc. Laah siang-hnyangx hiuv duqv meih mingh haaix ndorm bei siang-hnyangx yie mbuo mingh mouv naan, mingh mouv naan nor mingh wuov Namh Lakv Daaih, Namh Lakv Daaih norm laangz oc, norm laangz nor se mv laangz ndongc haaix hlo, maaih 56 buonc mienh hnangv. Dongh zinh ziangh dongh ninh mbuo yiem video ninh mbuo mangc wuov nor ninh mbuo buatc lorqc. Zinh ziangh wuov yie bungx ndaangc cuotv wuov, nqaapv deix wuov norm laangz nyei fangx daaih oc. Nqaapv deix mienh caux mienh lunx mienh la'haaix, nyanc haaix nziaauc la'haaix, aengx caux jiu-baang doic duqv buangh doic geh siang-hnyangx yiem norm dorngx. Gengh zorng nzueic gorx, mungv naan gengh maaih mbong maaih zorng nzueic gorx, gorx-kaeqv. Yie mbuo faaux jiex domh zorng nziaaux hlo, gengh se lungh ndorm, lungh gengh njang mba'hnoi gengh cuotv, yie mbuo zuqc taux zorng ndaangc. Lungh ndorm biei nor yie mbuo cuotv jauv aqv, cuotv jauv nor mingh taux jiex juqv norm ziangh hoc, naaiv zuov jienv mba'hnoi cuotv, nqaapv deix fangx yiem jiex. Laangh fu nziaauc gorx, nziaauc gorx, longx gorx, mungv naan dorngx, mungv naan deic-bung. Hnangv naaiv mienh muoz bieqc siang-hnyangx mbuo aengx duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mborqv deix nzaangc, mborqv deix waac daaih, buang waac bun doic fai zorqv yie bun doic oc, zorqv yie siang-hnyangx fai oc, haih fiev deix Happy New Year bun doic yaac duqv oc. A'hneiv oc, a'hneiv. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo duqv bieqc laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv maaih maengc aengx bieqc taux yietc norm hnyangx yiem naaiv hnyangx 2024. Mienh muoz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv liuz, tov mienh muoz oc, fih hnangv nyei aengx zatv fungx bun jiu-baang doic mienh muoz oc, yietc zungv duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei yiem ih hnyangx oc, mbuo aengx jiez gorn bieqc daaih borqv jienv mbuo nyei Ging-Sou oc, juangc jienv hoqc jienv Ging-Sou, zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh oc. Liuz lengc jeiv nyei yiem ih muonz oc, mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc siex maengc zipv oc, ih muonz ga'kaeqv. Laah bun deix ndau wuov ziangh hoc naaic gaax fin-saeng mbuo, ninh mbuo mingh haaix norm dorngx jiex siang-hnyangx fai buangh deix haaix nyungc jauv fai, fai aengx taux ndau wuov Yesu zuqc seix zipv dongh yie hnamv daaih ndau wuov mbuo zoux liuz naaiv liuz ziex dauh fin-saeng ninh mbuo mingh taux ninh mbuo nyei dorngx, mv zeiz mingh taux dorngx, mingh ziex norm dorngx aqv, mingh ziex norm dorngx tengx ziex norm jiu-baang la'haaix. Mv nungx gaengh bieqc Ging-Sou ndaangc maah, gorngv deix haaix nziaauc ndaangc, bun fin-saeng gorngv deix haaix nziaauc aqv. Se oix jiu tong bun mienh muoz hiuv gorngv, o, ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv borqv jienv Ging-Sou oc, mbuo aengx borqv jienv ih muonz mbuo hoqc taux siex maengc zipv nyei oc, hoqc dauh liuz ih muonz guei liemh fin-saeng dorh mbuo juangc jienv hoqc oc. Hnangv naaiv nor ndaangc mbuo oix mingh juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, mbuo buangh daaih fin-saeng, bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz, mangc gaax oix maaih deix haaix nyungc jiu tong fai oc. Yiem fuqv fin-saeng aac. Gorngv taux nduov wuov ih hnyangx se lamh jomc hnyangx se maaih Yesu cuotv seix zipv, ninh duqv maaih qangx mingh taux ndiev Richmond wuov guei liemh fin-saeng mbuo wuov, mingh taux norm jiu-baang yiem Richmond oc, juangc jienv jiex Yesu cuotv seix zipv se maaih camv norm jiu-baang nyei duqv juangc jienv jiex zipv. Yiem 10 lengh norm jiu-baang bei liuz aeqv, a'hneiv haic orqc, yiem COVID daaih mbuo maiv qangx zoux ziex norm jiu-baang buangh doic, ziouc liuz hmuangv doic wuic yaac aengx lengc jeiv nyei Christmas aqv, nyeic ceix lengh hnyangx haic duqv mv duqv camv norm jiu-baang gapv jienv zoux Christmas, mv baac ih hnyangx duqv maaih qangx camv norm jiu-baang gapv jienv zoux Christmas, houc Yesu cuotv seix zipv se a'hneiv haic duqv buatc mienh muoz ziex norm dorngx juangc jienv baaux lengc jeiv nzung haic, Richmond jiu-baang a'hneiv haic. Nzuonx daaih zanc naaic butv haa taux ih hnoi daaih. Liuz aqv, mv hiuv duqv mingh buatc mangc gaax maaih COVID mv maaih, mv baac haaix dauh dongh wuov nitv yie wuov deix ninh mbuo mingh buatc gorngv maaih COVID mi'aqv. Hnangv nor bun cing gorngv fin-saeng mv baac maaih COVID. Mv baac wuov mbuo hnangv doic yaac mv benx. Ganh hnoi nor biauv, Nor jiu-baang mienh, longc sin fin-saeng caux yie gorngv liuz waac ninh gorngv benx COVID mi'aqv. Fin-saeng caux yie gorngv liuz waac gorngv maaih COVID mi'aqv. Bun duqv zingh nyeic mienh muoz oc, siang-hnyangx bun deix zingh nyeic. Naaiv yie fungx saeng gorngv taux yietc zungv gapv zunv juangc jienv wuov jiex Yesu cuotv seix zipv maaih camv nyei fai maaih mbu'ziex mienh duqv gapv zunv? Nduov jiu-baang maaih camv nyei, mv baac mienh se gapv zunv se maaih 400 lengh deix. Wow, mv baac bun daaih camv nyei oc, 400 lengh. Maaih yiem nduov Sacramento buo norm jiu-baang oc, maaih Redding i buo norm jiu-baang, i norm jiu-baang caux jienv liuz Richmond ganh, Merced, Oakland jiu-baang, Richmond ganh buo norm jiu-baang. Merced mienh muoz caux ndiev, caux wuov Oakland jiu-baang jienv. Zingh jorm haic oc, naaiv nyinh orn-lorqc haic oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv ga'naaiv fin-saeng aac, jiu tong taux deix mienh muoz. Yie mbuo a'hneiv nyei oc, a'hneiv siang-hnyangx bun dauh dauh liuz, tov Tin-Hungh tengx jienv yietc zungv bieqc naaiv siang-hnyangx daaih. Lingh wuonh yaac henv nyei, buonv-sin yaac wangc siangx nyei, maaih qaqv nyei, dorh jienv hmuangv doic, caux jienv jiu-baang doic, fu-sux jienv Tin-Hungh mingh orqc. Liuz aqv, gorngv taux siang-hnyangx naaiv, fai jiex zipv naaiv, yie mbuo naaiv daaih mv maaih haaix nyungc lengc jeiv ndongc haaix lorqc liuz, nduov jiex siang-hnyangx se yie mbuo mv zoux haaix nyungc pou-tong nyei hnangv. Hnangv zinh ndaangc naaiv nyungc jauv-sitv yie mbuo yaac mv zoux mi'aqv liuz aqv, nduov da'maaih buoqc zaangc nyei jauv ndongc haaix hnangv. Jiex hnyangx naaiv daaih oc, jiex Yesu cuotv seix zipv naaiv dongh caux jienv yaac fuqv fin-saeng mbuo juangc wuov, maaih lengc jeiv naaiv se dongh naaic jiu-baang camv nyei gapv zunv hnangv lorqc, duqv buatc nduov maaih deix lauh haic mv duqv buatc naaiv jiu-baang doic naaic, ga'naaiv jiu-baang nduov daaih buatc hnangv. Mv baac nduov biauv faix nyei se yiem buangv nzengc mi'aqv lorqc, leiz-baaix dorngh mv hlo ndongc haaix. Mv baac nduov maaih Janx-Zei Guoqv nyei mingh nyei naaiv, saeng die aac. O, zeiz nyei ni. Buatc Janx-Zei Guoqv mingh i dauh sieqv dauh ni. Mienh muoz daaih hnangv naaic gorngv, nduov gorngv, hiuv duqv maaih i dauh Janx-Zei Guoqv mienh daaih. Liuz, caux jienv hneiv ga'lorqc liuz duqv buatc mienh muoz doic yaac buatc mienh camv yaac a'hneiv nyei jangx taux Ziouv nyei en, gengh laengz zingh haic. Bun fin-saeng oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, liuz fin-saeng oc. Nor Janx-Zei deic-bung oc, hnangv naaic nor maaih deix nyungc jiu tong zanc fin-saeng. Tov zorqv yietv mbuo mienh muoz yietc zungv gorngv baengh orn nyei jiex siang-hnyangx. Yie mbuo gorngv taux gorngv bieqc siang-hnyangx daaih se yiem siang-hnyangx hnoi se baengh orn nyei, baac dongh yiem lengc jeiv se yiem Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc wuov, yiem ndaauv dernh jiu-baang, maaih dauh jiu-baang mienh gox wuov, zuqc cie zong ninh nzuonx seix yiem 25 wuov hnoi. Maiv nangc njien-youh nyei jiex Yesu cuotv seix zipv yiem wuov ndaauv dernh jiu-baang hnangv lorqc. Mv baac se jiex zipv ndaangc mi'aqv, jiex zipv ndaangc nyei, jiex zipv 23 mi'aqv. Liuz nqa'haav liuz wuov 25 laatc hnoi, ninh buangh zuqc cie zong. O, benx wuov leiz-baaix hnoi oc, leiz-baaix hnoi 24 oc. Leiz-baaix hnoi 24. Dongh leiz-baaix hnoi laac zien oc, leiz-baaix hnoi. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, wuov zanc fin-saeng duqv jiu tong deix oc. Nor laengz zingh nyei weic ih gan nza'hmien buonc mv baac yiem naaiv mungv naaiv nor duqv mangc zuqc tengx camv norm jiu-baang nyei, yiem saeng-10 wuov hnoi oc, zuqc jiez gorn mbenc Yesu cuotv seix zipv yiem jiex norm luqv liuz, 16 wuov muonz oc, wuov hnoi aengx mingh mbenc yiem Huei Naang Nyungc jiu-baang, 24 yiem wuov Wang Paic jiu-baang oc. Liuz aengx caux jienv 26 yaac mingh wuov Daaih Luangx oc, mbenc Yesu cuotv seix zipv weic zunh kuv fienx yiem wuov oc. Yie mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo 17 hnoi, yie mbuo jiu-baang se mbenc Yesu cuotv seix zipv mi'aqv. Liuz naaiv yie mbuo jiex liuz naaic taux 23 fai yie faaux zinh maaih i buo hnoi liuz naaiv aengx mingh jiex Zinh Haiv i hnoi oc. Liuz naaiv aengx mingh Lamh Baang i hnoi, aengx mingh ndau wuov Mongv Naan buo hnoi. Yangh jauv ndaauv lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Taaih deic nor, fin-saeng aac cie zaeqv gorx, siang-hnyangx nyei jauv naaic cie, zaeqv gorx. Yiem Mongv Naan njiec Siang-Lauh niouv cie 15 norm ziangh hoc. Mbu'ndongx naaic nor, laah mbu'ziex ziangh hoc siec hietc norm hnangv saah? Hietc norm taux 10 norm. Mv nzunc naaiv 15 norm gengh haiz cie donc gorx, cie camv haic. Laah ndau wuov mingh, mv baac laengz zingh Tin-Hungh mingh Mongv Naan duqv buangh deix mbuo muangx dienx taaih mienh camv haic. Mv za'gengh muangx dienx taaih nyei ziex dauh muangx. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo yaac muangx se laengz zingh Tin-Hungh. Ziex deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo gorngv mv buatc jiex. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix daaih mangc gaax kaeqv fuqv naaic hnangv haaix nor nor, ninh mbuo daaih mangc. Ninh mbuo daaih mangc ninh mbuo gorngv, Ov, fin-saeng naaic hlang nyei niaa, laaic duqv gorngv aiv mbapv mbapv ndau naaic. Yie gorngv yie ga'hlang lai oc. Ninh gorngv, Ov, yie laaic duqv meih ga'aiv lai naaic. Se hlang. Laah nyei fangx naaic yie gu'nyuoz naaic mangc buatc aiv fai hiuv ni. Nziex ga'kaeqv zueiz jienv naaic mbuo mangc mv nangc hiuv gorngv hlang aiv oc. Hnangv ih zanc oc, hnangv zanc fin-saeng ni, gengh zien zanc fin-saeng baac hlang haic, mbuo zueiz jienv buatc aiv nyei oc, mv nangc hiuv. Liuz, mba'hnoi yie buangh, mbuo muangx dienx taaih nyei mienh muoz gorngv, Ov, yie buatc liuz, ov, lai meih lunx, lunx ga'niaa, mv zeiz hnangv gu'nyuoz mbuo buatc gox. A'hneiv oc, a'hneiv oc. Laengz zingh, se laengz zingh Tin-Hungh hiuv duqv maaih mienh duqv muangx dienx taaih. Mbuo naaiv mbuo mv hiuv, se gorngv mbuo cuotv mingh mbuo se daaih hiuv duqv buangh mienh, ndau wuov, yiem wuov laangz fai yiem wuov norm dorngx mbuo biauv haaix oc. Ziex norm ziex norm laangz, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Hnangv nor mienh muoz, laengz zingh nyei oc, bieqc siang-hnyangx zatv deix, mbu'ndongx nyei zatv deix mba'nziu daaih bun doic oc. Happy New Year bun doic, zorqv yie bieqc siang-hnyangx oc bun doic. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv aengx dorh jienv mbuo bieqc siang-hnyangx oc, duqv zipv en, duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Liuz laengz zingh nyei ih muonz oc, mbuo yaac fih hnangv nyei aengx nzuonx daaih duqv borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix oc, wuov mbuo dingh yietc norm leiz-baaix weic bieqc siang-hnyangx liuz, bieqc naaiv norm leiz-baaix daaih mbuo aengx duqv nzuonx daaih borqv jienv juangc jienv oc, hoqc Ging-Sou zoux yietv zoux nyeic nyei hoqc jienv mingh. Laengz zingh nyei oc, yiem ih muonz mbuo hoqc taux siex maengc zipv oc, mangc gaax yiem jiex daaih wuov nzunc oc, mbuo duqv hoqc gorngv taux 10 nyungc nyei zeqc naanc oc, yiem wuov I^yipv Deic-Bung duqv dongh ninh mbuo zuqc buangh nyei liuz. Mangc gaax yiem ih muonz siex maengc zipv aengx hnangv nor borqv jienv mingh, aengx hnangv nor maaih hnyouv jauv-louc aengx njaaux jienv mbuo mingh. Mv baac ndaangc mbuo oix borqv jienv juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, mbuo juangc jienv daux gaux weic deix mienh muoz oc. Yiem naaiv maaih i buo dauh mienh muoz oc, dongh mbuo oix daux gaux weic nor tov Zanc Fin-Saeng tengx daux gaux weic oc. Mbuo mienh muoz da'yietv dauh heuc Naix Ndo nor oc, ninh paaix m'nqorngv yiem wuov jiex Baqv Bung oc, yiem Janx-Zei Deic-Bung, yiem Baqv Bung ninh duqv 13 hnyangx hnangv nor, paaix m'nqorngv, m'nqorngv faam paaix da'nyeic nzunc aqv oc. Mv baac yiem ndiev Hà Nội ndie-sai biauv nor, tov daux gaux weic oc, tov daux gaux weic. Laengz caux da'nyeic dauh daux gaux weic oc, Naix Jiem Gux oc, se wuov Zanc Fin-Saeng nyei maa oc, yiem mv longx duqv bieqc ndie-sai biauv mingh, yiem jienv ndie-sai biauv. Aengx caux jienv da'faam dauh oc, daux gaux weic Meih Liemh oc. Meih Liemh se nyei maa diev oc, maa diev ninh maaih nziaamv zaeqv zuqc wuov nziaamv jauv yiem wuov m'nqorngv faam oc, hnangv naaic nor zoux bun ninh zaux mau deix mv nangc maaih qaqv. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic oc. Hnangv naaic nor juix norm ziangh hoc bun Zanc Fin-Saeng daux gaux weic mienh muoz oc. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv dorh jienv yie mbuo yietc zungv ziex guoqv yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang, bun yie mbuo duqv njien-youh baengh orn nyei jiex Yesu cuotv seix zipv jiex liuz, Ziouv aengx dorh jienv bun yie mbuo duqv bieqc siang-hnyangx zipv daaih. Yie mbuo corc yiem jienv naaiv siang-hnyangx, ih hnoi saeng-5 zingh hlaax hnyangx 2024, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aengx dorh mbuo yietc zungv gong-mienh bun yie mbuo duqv daaux nqaang nzuonx daaih yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo maaih buonc juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, norm qangx yie mbuo longc diqv dien qangx daaih weic daux gaux weic mienh muoz, dongh mienh muoz qiemx zuqc nyei. Ziouv aac, zanc dongh naaiv dorc Naix Ndo ninh benx butv m'nqorngv m'nqorngv-famv nyei baengc fai zanc yiem Hà Nội paaix duqv i nzunc aqv. Ziouv aac, yie mbuo yaac mv hiuv zien dongh ninh nyei baengc nyei jauv, ninh nyei baengc nyei gorn-baengx. Ziouv Tin-Hungh, meih dongh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh bun ndie-sai maaih cong-mengh maaih za'eix zaah duqv cuotv ninh nyei baengc, paaix ninh nyei m'nqorngv, haaix hnangv nor maaih nyungc za'eix zorc duqv ninh nyei m'nqorngv, bun ninh nyei m'nqorngv longx daaih. Haiz gorngv ih zanc corc dengh dengh dongh wuov paaix daaih mv baac corc mv gaengh bingv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv dongh ninh mbuo zoux daaih dongh wuov maaih nyungc jauv maiv horpc zuiz Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo yaac guangc nqoi zuiz bun ninh mbuo. Tov Singx Lingh nyei qaqv ganh tengx jienv nor, zorc bun ninh nyei baengc. Ziouv aac, mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx dongh lengc jeiv dongh biauv nyuoz duih ganh nyei nza'hmien buonc nyei maa. Ninh yaac benx butv jiez gorn, benx butv ga'sie mun, lov, sin jorm, butv juangv, zanc ninh zorc baengc yiem jienv ndie-sai biauv corc mv gaengh duqv longx. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv maa ninh aengx benx butv i jieqv zaux yiem nyei zaux mueic mun. Ziouv ganh tengx jienv nor bun dongh ndie-sai zaah duqv cuotv ninh nyei baengc, bun ndie ninh nyanc fai baqv ndie ninh tengx ninh, bun ninh sin zaangc henv daaih maaih qaqv, bun ninh haih duqv cuotv ndie-sai daaih duqv nzuonx biauv daaih. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv ganh tengx jienv ninh. Ziouv aac, mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx jienv dongh naaiv wuonh-ceng fin-saeng nyei maa-diev naaiv liemh gux ninh yaac fih hnangv nyei benx baengc daaih, zanc benx butv dongh wuov maaih nziaamv fangx nqorngv zaeqv ninh nyei nziaamv-jauv, zoux bun ninh sin zaangc mau, sin zaangc maaih qaqv, sin zaangc hei njiec. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv nor bun ninh nyei nziaamv mingh duqv tong ninh nyei nqorngv-famv, mingh duqv tong ninh nyei sin zaangc, tengx ninh sin zaangc longx daaih, bun ninh maaih qaqv maaih baengh orn. Ziouv aac, ih muonz deix yietc zungv deix baengc mienh juix bun Ziouv, tov Ziouv ganh tengx zorc bun ninh mbuo nyei baengc oc. Ih baengc daaux nqaang daaih mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx muonz, ih muonz mbuo lengc jeiv oix hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv ganh bun Singx Lingh dorh Ziouv nyei bou gu'nyuoz saeng-die, njaaux taux ih muonz mbuo nyei houx-dauh hoqc hiuv taux sie maengc zipv nyei dongh wuov I^yipv nyei ziangh hoc, dongh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc. Ziouv aac, tov Singx Lingh ganh dorh saeng-die porv mengh Ging-Sou, njaaux Ging-Sou, bun mbuo muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv, bun mbuo muangx nyei mienh haih longc noic zimh jienv muangx taux dorng, bun mbuo haih duqv zipv Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv tengx yie mbuo. Ziouv aac, mbuo juix ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo, laengz zingh Ziouv nyei en, dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh zanc fingx fin-saeng oc, duqv daux gaux weic mienh muoz. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc, tengx jienv mienh muoz oc, haih duqv longx faaux. Hnangv naaiv mbuo juix norm ziangh hoc bun gu'liemh fin-saeng oc, dorh mbuo juangc jienv hoqc ih muonz nyei Ging-Sou oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaic laengz zingh oc, liuz mbuo jangx taux jiex daaih wuov mbuo duqv hoqc taux wuov I^yipv Deic-Bung, Tin-Hungh bun Mose dorh ninh mbuo jiez gorn nyei jauv, ninh mbuo buangh wuov deix zeqc naanc lorz haaix ziex nyungc nyei oc. Liuz mv baac aengx jiex daaih mbuo aengx borqv jienv naaiv daaih bieqc taux dongh wuov yietv taux nqa'haav laai naaic deix 10 nyungc zeqc naanc liuz, ziouc ninh mbuo mbenc naaiv sie maengc nyei zipv. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv mangc gaax Ging-Sou oc. Naaiv yiem Cuotv I^yipv wuov 12 zaang, mbuo mangc wuov 21 taux 23 liuz dangh aengx borqv deix wuov oc. Ninh gorngv, Mose heuc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gox daaih nzoih, gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh ziux meih mbuo nyei biauv zong hmuangv doic, ginv dauh ba'gi yungh dorn fai yungh dorn daix daaih zoux sie maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn. Oix zuqc zorqv yietc zeiv hu^sopv miev ziemx bunh gu'nyuoz nyei nziaamv dorh mingh nzaatv gaengh gu'nguaaic caux i bung gaengh-zouc. Maiv dungx bun haaix dauh cuotv gaengh ka'ndau taux lungh ndorm. Ziouv oix mingh gormx I^yipv Deic-Bung daix I^yipv Mienh. Ninh buatc gaengh gu'nguaaic caux i bung gaengh-zouc nyei nziaamv nor, ninh ziouc jiex gaengh ndaangc, maiv bun mietc maengc wuov dauh bieqc daaih, bieqc meih mbuo nyei biauv daix meih mbuo. Taux ndaamv muonz Ziouv daix I^yipv Deic-Bung mienh nyei dauh dauh dorn la'gauv, yiem zueiz hungh weic wuov dauh Faalo nyei dorn la'gauv, daix taux yiem loz-hmuangx wuov dauh zuiz-mienh nyei dorn la'gauv. Liemh saeng-kuv nyei dauh toi dorn yietc zungv daix nzengc. Wuov muonz Faalo caux ninh nyei jien caux zuangx baeqc fingx jiez sin daaih. I^yipv Mienh yietc zungv mbiouh mbiouh nyei nyiemv, weic zuqc maiv maaih yietc norm biauv maiv daic yietc dauh, maiv daic laanh mienh. Hnangv naaiv mbuo za'gengh peix fuqv nyei oc, Tin-Hungh zoux nyei gong. Liuz mbuo jangx taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mv muangx nor, ninh mbuo yaac kouv fih hnangv nyei. Mv baac mbuo mangc naaiv norm fangx buatc ndau wuov I^yipv nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo nyei biauv yiem wuov I^yipv Deic-Bung hnamv daaih wuov jaax lungh ndiev nyei gaengh nor, liemh mv gox nyei, se nziex I^yipv Mienh aeqv, ninh mbuo maiv zeiz zoux nouh nyei mienh, nziex ninh mbuo nyei biauv gauh longx deix mv bei, mv baac juangc wuov dauh gaengh bieqc nyei. Maaih yietc diuc aeqv, mbuo buatc gorngv I^yipv Mienh ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh, ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo maiv longc wuov ba'gi yungh nyei nziaamv, ninh mbuo maiv daix ba'gi yungh daaih longc nziaamv, ba'gi yungh nziaamv nzaatv gaengh gu'nguaaic caux i bung gaengh zoqc. Laaix naaiv ninh mbuo bieqc ninh mbuo nyei biauv gu'nyuoz mingh guon nzoih gaengh mi'aqv. Mv baac ninh mbuo nyei Dorn, Tin-Hungh ei ninh nyei waac wuov, taux ndaamv muonz Tin-Hungh bun ninh nyei fin-mienh daaih dongh mietc mienh wuov dauh daaih bun I^yipv Deic-Bung nyei dauh dauh dorn la'gauv za'naaic zuqc daic nzengc mi'aqv. Hungh diex ganh yaac ndau wuov maiv haih hnangv haaix nor tengx ninh. Ninh maaih lingc zoux ziex nyungc nyei mv bei, maaih lingc zoux ziex nyungc nyei, mv baac taux ninh nyei dorn hlo nyei ziangh hoc ninh maiv haih tengx yietc eix, Tin-Hungh bun ninh daic mi'aqv. Naaiv tengx mbuo jangx taux gorngv se muangx Tin-Hungh nyei waac jienv haic. Se gorngv mv muangx se hoic zuqc mbuo ganh. Mv baac bun I^saa^laa^en Mienh, wuov zanc ninh mbuo mv gaengh heuc I^saa^laa^en Mienh lorqc, ninh mbuo heuc Hipv^lu Mienh hnangv. Ninh mbuo se muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh paaiv bun Mose aengx mbuox ninh mbuo nyei waac zoux. Ninh mbuo ginv dauh ba'gi yungh daaih, ninh mbuo aengx daix daaih. Liuz aeqv, dorh naaiv ba'gi yungh nyei nziaamv mingh nzaatv wuov gaengh, nzaatv gu'nguaaic, gaengh gu'nguaaic, liuz aengx nzaatv i bung gaengh zoqc. Liuz aeqv, ninh mbuo nzaatv jienv ninh mbuo ziouc dorh naaic dauh ba'gi yungh bieqc mingh, ninh mbuo ziqv daaih aeqv, juangc jienv nyanc aqv. Ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei biauv gu'nyuoz, Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo longx-longx deix-deix wuov. Tin-Hungh ganh ei jienv ninh nyei waac zoux, dongh wuov dauh fin-mienh yietv taux naaic gaengh ndaangc, ninh oix bieqc biauv mv baac buatc maaih nziaamv nzaatv jienv wuov gu'nguaaic gaengh, aengx nzaatv jienv i bung gaengh zoqc. Ninh ziouc maiv bieqc biauv hoic Hipv^lu Mienh aqv. Ninh za'naaic jiex naaic norm biauv gu'nguaaic mingh mi'aqv. Naaiv weic naaiv cingx daaih ndau wuov mbuo heuc wuov siex maengc nyei zipv. Mv baac dongh wuov, mbuo se gorngv mbuo yietv mangc longx nor, biauv gu'nguaaic wuov, gaengh gu'nguaaic wuov, wuov nzaatv wuov deix nziaamv caux i bung gaengh zoqc naaic, mbuo yietv beiv daaih zong Ziouv Yesu ganh aqv. Beiv taux naaiv nuqv taux Ziouv Yesu gorngv, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh nyei m'nqorngv ninh mbuo longc wuov njimv ciqv muoc daaih aapv ninh ndongx, zaax bieqc ninh nyei m'nqorngv, baqv ninh nyei m'nqorngv cuotv nziaamv benx gaengh gu'nguaaic. I bung ninh nyei buoz zuqc ding, zuqc domh ding ding bieqc ninh nyei buoz, benx ndau wuov gaengh zoqc wuov. Hnangv naaiv mbuo ziouc duqv buatc jienv longx-longx nyei gorngv, naaiv se siex maengc nyei zipv se nuqv taux Ziouv Yesu. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih jangx zuqc taux gorngv mbuo dauh dauh Giduc mienh aah, mbuo yaac oix zuqc hoqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo cingx daaih haih duqv longx. Wuov yie loc haiz wuov maaih deix qangx gorngv mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic fai maaih deix sienx Tin-Hungh nyei laengz mengh nyei mv baac ninh mbuo yaac mv sienx longx nor, ninh mbuo gorngv, da'faanh sienx Tin-Hungh aeqv duqv lorqc, sienx longx aeqv duqv, mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh lorqc. Da'faanh sienx meih nyei jauv duqv aqv. Mv baac ei naaiv ninh mbuo buatc mv zeiz hnangv naaic. Da'faanh haaix dauh gaengh maiv maaih nziaamv, haaix dauh gaengh maiv maaih deix buo nzomc nziaamv daaih nzaatv jienv gaengh gu'nguaaic caux i bung gaengh coqv nor, ninh mbuo sienx se maaih ziex nyungc nyei hnangv nor. Yie mienh ninh mbuo sienx ninh mbuo nyei zienh, maaih ziex nyungc ninh mbuo sienx nyei jauv. Mv baac ninh mbuo bieqc naaic mingh biauv ndongc haaix longx guon jienv yaac mv njoux mv duqv ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv lungh ndiev maaih ziex nyungc zienh sienx mbuo Iu-Mienh, mbuo sienx mbuo nyei ong-taaix zaangc mbuo nyei mienv fih hnangv nyei. Mv maaih nziaamv nzaatv naaic gaengh gu'nguaaic i maengx gaengh zoqc fih hnangv nyei, setv mueiz nor yaac zuqc kouv fih hnangv nyei. Naaiv se daaih tengx mbuo jangx jiez gorngv mbuo dauh dauh, se gorngv mbuo oix hnamv hnangv nor, mbuo haiz mienh gorngv sienx haaix nyungc yaac duqv nyei, sienx longx aqv duqv aqv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz. Naaiv yaac tengx mbuo jangx taux, nuqv taux bun mbuo gorngv taux wuov, jangx taux Mose nyei nzangv. Mv zeiz Mose lorqc, Noyaa nyei nzangv. Nduov ih zanc mbuo jaaix mbuo buatc maaih deix domh nzangv hlo gau, lomh ziex norm domh biauv ziex nzangh, ziepc lengh nzangh yaac maaih, bieqc duqv ziex cin nyei mienh. Ninh mbuo maaih gaengh camv gau. Maiv gunv ninh mbuo bieqc deix gaengh mbu'ziex dauh nzangv ndongc haaix hlo bieqc mingh, mv baac taux setv mueiz ninh mbuo maiv duqv njoux hnangv nduov bieqc Noyaa wuov norm nzangv. Noyaa nyei nzangv se ndutc dauh gaengh hnangv. Hnangv naaic cingx daaih Noyaa mbuox ninh nyei hmuangv doic caux jienv ninh gapv nzangv daaih. Noyaa longc ziex hnyangx nyei zunh kuv fienx nyei mbuox wuov jaax lungh ndiev nyei mienh, heuc ninh mbuo caux jienv ninh bieqc dongh ninh gapv daaih wuov norm nzangv, dongh maaih ndutc dauh gaengh wuov norm nzangv. Se gorngv ninh mbuo bieqc mingh ziouc nduov maiv zuqc wuom yiemx daic. Mv baac naaiv yaac nuqv taux Ziouv Yesu fih hnangv nyei. Naaiv norm Noyaa nyei nzangv nyei gaengh yaac maaih ziex dauh gaengh, maaih ziex norm nzangv ninh mbuo bieqc ga'naaiv nor yaac maiv lamh longc. Mv baac bieqc naaiv Noyaa nyei nzangv naaiv dauh gaengh cingx daaih maaih lamh longc hnangv. Naaiv tengx mbuo jangx jienv gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev, mbuo yie gorngv taux bieqc gaengh, daaih bieqc gorngv taux mbuo sienx nyei jauv. Mbuo sienx haaix nyungc? Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih deix sienx miuc-mienv, maaih deix sienx mbuo nyei ong-taaix mienv, maaih deix sienx hnangv ga'naaiv deic-bung ga'naaiv guoqv nyei, maaih deix sienx mba'hnoi, maaih deix sienx ngongh, maaih deix sienx domh ndiangx, haaix nyungc yaac baac aqv. Sienx haaix nyungc yaac baac, se gorngv ninh mbuo sienx wuov diuh jauv, ninh mbuo sienx nyei zienh naaic maiv maaih nziaamv nzaatv jienv nuqv taux Ziouv Yesu maaih buo kang nziaamv, yiem gaengh zoqc gu'nguaaic, yiem domh gaengh gu'nguaaic caux yiem i maengx gaengh zoqc nyei. Se gorngv ninh mbuo sienx diuh jauv mingh m'bung maaih nziaamv nor, duqv longx mi'aqv. Mv baac se gorngv maiv maaih nziaamv, se nqa'haav laai se zuqc kouv hnangv orqc. Naaiv oc tengx mbuo jangx jienv gorngv, mbuo jangx jienv ndongc haaix mbuo yaac sienx oix zuqc sienx longx nyei. Mbuo maiv maaih ganh dauh Ziouv aqv, dongh haih tengx mbuo duqv njoux, dongh bieqc mingh haih duqv yietc liuz nyei maengc, se dongh bieqc mingh mv zuqc dingc zuiz, se dongh naaiv maaih nziaamv nzaatv jienv gu'nguaaic caux i bung gaengh zoqc hnangv. Naaiv jangx jienv oc, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun dauh dauh, tengx mbuo jangx jienv laanh, nduov orn laanh nyei hnyouv, tengx taan bun dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muoz muangx, aengx taan bun dongh wuov mbuo nyei jiu-baang sienx fim-mau deix, tengx ninh mbuo gengh haih sienx dingc Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv orqc. Naaiv laengz zingh oc, aengx bun ziangh hoc da'nqaang fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'liuh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux siex maengx zipv nyei eix leiz oc, maaih yietc nyeic hnangv haaix nor bun mbuo duqv buatc taux weic dongh nqa'haav ninh mbuo nyei dorn la'gauv oc, nqa'haav laai wuov nyungc nyei zeqc naanc se da'ziepc wuov nyungc nyei zeqc naanc se dorn la'gauv zuqc daic. Tin-Hungh ganh mbuox oc, Hipv^lu Mienh mbuox ninh mbuo oix zuqc daix zorqv ba'gi yungh daaih daix, daix zorqv nziaamv daaih naaic jienv wuov gaengh oc. Hnangv naaic nor, se gorngv haaix dauh ei jienv naaic zoux, Ziouv mv mietc ninh mbuo nyei dorn la'gauv. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv Hipv^lu Mienh oc, ninh mbuo yietc zungv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo daix ba'gi yungh daaih, zorqv nziaamv daaih, dorh mingh wuotc jienv wuonv ninh mbuo nyei gaengh liuz aeqv, ninh mbuo nyei dorn la'gauv mv zuqc mietc. Mv baac mbuo buatc taux gorngv yiem I^yipv, I^yipv Mienh, I^yipv Janx, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo maiv gamh nziex orqc. Liuz setv mueiz hnangv haaix nor, muonz orqc, yiem I^yipv Deic-Bung jangx gorngv norm-norm biauv maaih mienh zuqc daic, norm-norm biauv maaih mienh nyiemv jienv yiem weic zuqc nyungc ninh mbuo nyei dorn la'gauv zuqc daic. Mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv baamh mienh hnangv orqc, liemh jienv saeng-kuv nyei dauh toi dorn yaac zuqc daic caux jienv. Naaiv mbuo buatc taux gorngv benx gamh nziex haic nyei jauv orqc, cuotv daaih weic haaix diuc? Weic ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo maiv ginv Tin-Hungh nyei jauv. Yiem naaiv maaih nduqc diuh jauv hnangv, maaih nduqc diuh jauv hnangv oix zuqc ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei jauv orqc. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo oix zuqc zorqv ba'gi yungh nyei nziaamv daaih daix daaih naaic jienv wuov gaengh, ninh mbuo mv zuqc daic. Mv maaih ganh diuh jauv, mienh muoz. Fih hnangv nyei orqc, mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc nyei sienx, mv baac Ging-Sou orqc, Ging-Sou gorngv maaih nduqc diuh jauv hnangv se Ziouv Yesu nyei jauv, dongh haih njoux duqv mbuo, njoux duqv mbuo nyei lingh wuonh, haih dorh duqv mbuo mingh taux tin-dorngh hnangv orqc. Hnangv naaic nor mv maaih ganh diuh jauv, mv maaih ganh norm gaengh orqc. Hnangv naaic nor bun mbuo muangx liuz orqc, bun mbuo corng mangc orqc, corng mangc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sienx fim, yiem naaiv ih muonz gorngv nyei orqc, siex maengc zipv nyei Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv naaic nor, naaiv yie fuqv fin-saeng aengx maaih deix hnyouv jaa gorngv taux ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac gorngv naaiv siex maengc zipv nyei jauv orqc. Fuqv fin-saeng koi dangh maiv oc. Siex maengc zipv nyei jauv gengh benx longc jienv haic nyei. Ndau wuov yiem Ging-Sou, yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei, sienx fim nyei gorn-ndoqv, ndau wuov Tin-Hungh duqv bun mv kang sic hinc cuotv yiem loz-ngaengc buv ndaangc, yiem naaiv ndau wuov I^saa^laa^en Mienh duqv zoux nouh yiem jienv I^yipv Deic-Bung. Liuz aeqv, ndau wuov zuqc Faalo Hungh hoic ninh mbuo, ndau wuov zoux doqc ninh mbuo, zoux daix ninh mbuo. Haaix dauh duqv ndau wuov gu'nguaaz dorn yaac zuqc daix nor, ndau wuov zoux gong kouv haic, ceix ninh mbuo nyei pyramid wuov, ceix wuov, ninh cun ceix faaux lungh, ภูเขาทับ la'haaix wuov. Liuz aeqv, ninh mbuo jangx, ninh mbuo tov Tin-Hungh, I^saa^laa^en Mienh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ndau wuov heuc Mose mingh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, mv zuqc zoux nouh. Liuz aeqv, ndau wuov Mose duqv mingh taux buangh Faalo Hungh Diex, Faalo Hungh Diex yaac maiv kangv bun I^saa^laa^en Mienh cuotv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Ndau wuov cingx daaih Tin-Hungh bun Mose duqv zoux 10 nyungc mbuoqc horngh nyei jauv weic ndau wuov bun Faalo Hungh Diex hnyouv mau daaih bun I^saa^laa^en Mienh cuotv. Deix 10 nyungc domh naanc zingh nyei jauv se maaih wuov wuom benx nziaamv orqc, maaih ndau wuov mungz faanv, maaih gaengh mbungv faanv, maaih ndau wuov lungh hmuangx, maaih ndau wuov borqc, maaih 10 nyungc. Mv baac nqa'haav laai nyungc ndau wuov Tin-Hungh zoux bun Faalo Hungh Diex zuqc hnyouv mau, se Tin-Hungh se longc naaiv siex maengc zipv mv kang jauv-louc naaiv orqc, se zuqc ndau wuov bun wuov I^yipv Mienh nyei dorn la'gauv zuqc daic. Liuz aeqv, mv baac ndau wuov haaix dauh nyei biauv maaih ba'gi yungh nyei nziaamv guoqv jienv ninh mbuo nyei gaeng-zoux ziouc wuov ninh mbuo dorn la'gauv mv zuqc daic. Aeqv, Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, meih mbuo nyei biauv zuqc nzaqv jienv naaic ba'gi yungh nyei nziaamv. Liuz wuov cingx daaih fin-mienh mv duqv bieqc mingh daix I^saa^laa^en Mienh. Aeqv, kungx I^yipv Janx hnangv, dongh wuov hoic I^saa^laa^en Mienh wuov deix hnangv, dongh wuov ninh mbuo mv duqv dorh ndau wuov ba'gi yungh nyei nziaamv nzaqv ninh mbuo gaengh, cingx daaih zuqc naaiv ndau wuov fin-mienh bieqc mingh daic ninh mbuo dorn la'gauv liemh Faalo Hungh Diex. Liuz cingx daaih haih duqv I^saa^laa^en Mienh, ndau wuov Faalo Hungh Diex cingx daaih hnyouv mau daaih zuqc bungx I^saa^laa^en Mienh cuotv mingh I^yipv Deic-Bung mv zuqc zoux nouh. Naaic se ziangv taux mbuo, mbuo ndau wuov ih jaax hnoi mbuo yiem jienv zuiz, zoux zuiz nyei nouh, zuqc zuiz gunv jienv mbuo, bun mbuo ndau wuov oix zuqc zoux ei Saadaan, ei zuiz longc mbuo. Liuz aeqv, mv noic duqv cuotv, Tin-Hungh cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec daaih benx ba'gi yungh dorn, zuqc siev ninh nyei maengc, bun ninh nyei nziaamv liouc cuotv. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, laengz nyunc Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, zipv dongh Ziouv Yesu daic ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv daaih yiem nzaaux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, se beiv hnangv ndau wuov ba'gi yungh nyei nziaamv wuotc mbuo nyei gaengh, nyei hnyouv gaengh, nzaaux mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo se daaih duqv ndutv zuiz, mv zuqc bun Saadaan gunv mbuo, mv zuqc bun Saadaan, mv zuqc bun zuiz gunv mbuo. Mbuo za'naaic duqv ndau wuov ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev, hnangv I^saa^laa^en Mienh duqv ndutv ndau wuov I^yipv Hungh nyei buoz-ndiev. Naaiv se za'gengh ziangv taux wuov hitv wuov kang aqv, wuov zanc loz-ngaengc buv se gengh maaih kang sic cuotv. Mv baac ninh aengx ziangv taux mbuo ih jaax hnoi dongh Tin-Hungh fungx Ziouv Yesu daaih benx ba'gi yungh dorn daic ziepc nzaangc jaax weic zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih, mv zuqc bun zuiz gunv mbuo. Naaiv se daaih longc jienv haic oc. Haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx, Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv mbuox mbuo gorngv, Yie oix caux meih mbuo nyanc naaiv siex maengc zipv nyei hnaangx ni. Mbuo zipv, mbuo nyanc singx hnaangx naaic, mbuo nyanc wuov njuov, ziangv taux Ziouv Yesu ganh nyei sin. Mbuo hopv a'ngunc wuom se ziangv taux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Naaiv se wuov dongh naaic siex maengc zipv naaic se maaih eix leiz hnangv nor nyungc. Benx I^saa^laa^en Mienh, ndau wuov jangx taux Tin-Hungh bun ninh mbuo ndutv Faalo Hungh nyei buoz-ndiev cuotv daaih, mv zuqc zoux nouh. Ih jaax hnoi mbuo yaac jangx taux Ziouv Yesu nyei en-zingh. Jangx Gu'liemh Fin-Saeng gorngv nor, Ziouv Yesu laengz siev maengc daic bun mbuo ndutv mienv nyei buoz-ndiev, Saadaan nyei buoz-ndiev, mv zuqc zoux mienv nyei nouh, daaih duqv buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv naaic haaix zanc mbuo yaac nyanc singx hnaangx, mbuo jangx za'gengh duqv maaih eix leiz gorngv mbuo duqv jiex siex maengc zipv. Laengz zingh Ziouv Yesu, dongh Ziouv Yesu njoux mbuo. Yesu benx wuov dauh ba'gi yungh, dongh siev maengc liouc ninh nyei nziaamv nzaatv mbuo nyei gaengh, biauv nyei gaengh zouc se mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv nyei gaengh, bun mbuo duqv nduov, duqv njoux, duqv bungx nqoi. Hnangv naaic se a'hneiv haic oc, duqv gengh maaih eix leiz haic, siex maengc zipv se benx hlo haic nyei zipv yiem nduov I^saa^laa^en Mienh. Mv baac ndongc wuov mbuo, dongh wuov sienx kaux Yesu wuov deix gengh duqv zien nyei siex maengc zipv, weic zuqc mbuo duqv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. O, laengz zingh o, laengz zingh. Yaac fuqv fin-saeng duqv aengx dorh mbuo aengx porv mengh aengx jaa, bun mbuo duqv hnamv, bun mbuo duqv buatc deix oc. Hnangv yiem Ging-Sou maaih ziex ziex norm jangx-hoc dongh nuqv taux Ziouv Yesu Giduc dongh oix daaih, daic wuov ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz hnangv. Jangx Gu'liemh Fin-Saeng gorngv gunv Noyaa oc, Noyaa nyei nzangv wuov norm gaengh nduqc dauh gaengh hnangv, fai gorngv taux naaiv siex maengc zipv oc, ba'gi yungh nyei nziaamv duqv liouc cuotv daaih liuz aeqv, zoux bun dorn-laangc gauv mv zuqc daic oc. Hnangv naaic nor naaiv ziex norm nyungc, ziex norm ziangh hoc oc, duqv nuqv taux Ziouv Yesu Giduc maaih nduqc diuh jauv se Ziouv Yesu Giduc haih njoux duqv mbuo hnangv oc. Hnangv naaic nor, Zanc Fin-Saeng aac, fin-saeng maaih deix haaix nyungc aengx tipv deix yiem naaiv ih muonz nyei Ging-Sou oc. O, laengz zingh fin-saeng oc. Yie hnamv daaih yie mv zuqc tipv aqv. Gu'liemh saeng die ninh yaac njaaux, yaac njaaux duqv longx, maaih Yaagorpc saeng die yaac jaa duqv muonc, yie mv jaa oc. Mbuo jaa daaih aengx gauh lorz dapv mv jaa. Hnangv nor wuov, mv jaa nor benx yietc norm deix dienv maaih naaic oc. Naaiv mv hiuv duqv gorngv hnangv ba'hnoi haiz Taiv deic mv bung oc, Taiv deic mv bung dongh ninh mbuo sienx mienv wuov deix nor, ninh mbuo zorqv ga'naaiv siqv nyatv jienv cie, nyatv jienv cie ndortc fai domh cie fai, ninh mbuo zorqv ga'naaiv nyatv nzoih. Liuz mv hiuv duqv gorngv yiem huaav Janx-Zei bung ninh mbuo hnangv naaiv zoux nyei fai, dongh ndau dongh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh wuov deix. Zorqv hongh siqv nyatv jienv nyungc oc. Hongh siqv. Dongh wuov gih hnyangx fai zanc? Yiem naaiv deix hnyangx i hnyangx naaiv oc, yiem naaiv deix yietc hnyangx i hnyangx jiex naaiv, hnangv daaih daaih mv maaih oc. Baac Việt Nam nyei ziangh hoc se hnangv wuov zanc dorh mbuo gorngv, Mbuo gorngv zorqv laaix hungh siqv fai daaih nyatv jienv cie, fai nyatv eix leiz se hnangv nyungc zeiv dorh mbuo gorngv wuov, bun cing laaix dorh mbuo gorngv oix tov mienv daaih benx hnangv gorngv waac beu biauv fai beu cie fai beu maengc fai hnangv mbuo zorngh sin longc fatv zorngh sin zorngh cie mingh haaix beu maengc mbuo mingh daaih bieqc cuotv duqv longx nyungc hnangv daaih ninh nyei eix leiz yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei jauv daaih eix leiz hnangv nor lorqc, saeng aac. Se eix leiz nyei naaic se weic zuqc yiem naaiv Taiv deic orqc, naaiv deix i ziex hnyangx ninh mbuo maaih mienh gorngv cuotv daaih wuov gorngv oix zuqc longc ga'naaiv siqv nyatv jienv cie orqc. Nziex gorngv maaih deix mienh muoz ninh mbuo haiz naaiv deix jauv fai? Naaiv benx yietc norm nyungc zeiv orqc. Naaiv benx yietc norm zeiv gorngv oix zuqc maaih nziaamv siqv nyei liouc cuotv cingx daaih joux se maaih Ziouv Yesu yiem zinh ndaangc yiem I^yipv nyei deic-bung zoux hnangv oc. Ih jaax hnoi zuqc zoux orqc. Liuz yietc nyungc dongh longc jienv jiex bun mbuo hnamv taux gorngv mv maaih ganh nyungc siqv nyei jauv dongh haih njoux duqv se maaih Ziouv Yesu nyei nziaamv orqc, dongh liouc njiec siqv nyei haih nzaaux duqv mbuo nyei zuiz orqc. Liuz bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh mv mietc mbuo orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh, zanc fim fin-saeng orqc. Hnangv naaic nor, gorqv-kaeqv, gorqv-kaeqv ni hnangv nor duqv ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac orqc, maaih deix hnyouv dongh haiz gorqv-kaeqv haiz njaaux duqv longx haic nyei jauv. Laanh dieh bung nor maaih lorqc, leiz fin-saeng caux yietc fuqv fin-saeng gorngv duqv longx aqv, zuqc zunv nzengc. Ninh nor gorngv taux hnangv gorngv ndau wuov, mbuo gorngv taux nyanc singx hnaangx, mbuo nyanc singx hnaangx se jangx taux mv deix jauv, jangx taux ndau wuov singx maengc zipv nyei jauv nyanc singx hnaangx. Nor naaic deix fin-saeng mbuo, mbuo sienx Giduc daaih horpc zuqc nyanc singx hnaangx ndongc haaix maah. Ninh nor weic zuqc ndau wuov nzunc baav ninh buatc wuov haaix janx-zei mienh muoz, mbuo jiu-baang yiem wuov ziex mbong go yiem wuov deix wuov, mv maaih fin-saeng mingh tengx ninh mbuo dorh ninh mbuo nyanc singx hnaangx. Nor ninh mbuo haiz hnoi nzunc nzunc haiz gorngv haiz nzauh fai hnangv nor mbuo ganh haiz nyanc duqv nyei fai, hnangv nor oix zuqc nyanc singx hnaangx fai. Nor ndau wuov tov fin-saeng mbuo porv mengh taux deix norm dorngx, weic zuqc ih jaax lungh ndiev naaic mbuo mv maaih singx maengc zipv, mbuo nyanc singx hnaangx se jangx taux dongh Yesu zuqc ding daic wuov deix mbiaangx-jaax yaac daaih hnangv singx maengc zipv ih muonz nyei Ging-Sou gorngv nor, mbuo nyanc singx hnaangx se jangx taux naaic. Ninh nor hiuv duqv gorngv maaih deix mienh zungv daaih mv duqv nyanc singx hnaangx laah, ninh mbuo lauh yaac mv duqv nyanc singx hnaangx la'haaix. Hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor horpc zuqc nyanc ndongc haaix maah fai, gengh oix zuqc horpc zuqc nyanc nyei fai nyanc singx hnaangx nyei jauv. Nor dauh baav nor ndau wuov maaih jiex nyei, yiem jiu-baang mbuo dorh jiu-baang mienh nor mv baac dauh baav naaic gorngv hiuv duqv da'yietv norm ndau wuov yie mbuo jiu-baang orqc, da'yietv wuov norm leiz-baaix, da'yietv wuov norm ndau wuov leiz-baaix dongh yietc norm hlaax naaic maaih biei norm, yietc hlaax maaih biei norm leiz-baaix wuov. Da'yietv norm leiz-baaix nor yie mbuo nyanc singx hnaangx. Nor ninh kungx daaih norm leiz-baaix. Ninh norm leiz-baaix maiv nyanc singx hnaangx, ninh mv daaih. Ninh daaih, ninh gorngv, ninh daaih gorngv zaqc, yie oix daaih nyanc singx hnaangx. Nor ninh gorngv ninh oix daaih, oix daaih nyanc singx hnaangx. Daaih mbuo naaic hnangv. Ninh nor a'naaic deix fin-saeng mbuo hnangv nor, maaih horpc zuqc nyanc fai horpc ndongc haaix maah fai mv duqv nyanc singx hnaangx lauh hnangv haaix nor fai. Naaiv laah, gunv bieqc naaic deix fin-saeng mbuo. Ih deix ga'kaeqv ziouc tiuv norm-norm leiz-baaix nyanc singx hnaangx. Yaac fuqv fin-saeng aac, yaac fuqv fin-saeng mangc gaax tengx yietc dauh daaih mangc gaax yietc zungv fin-saeng oc, tengx dau deix dien oc, dongh ga'kaeqv naaic nyei jauv gorngv taux singx hnaangx nyei jauv oc. Nduov wuov, yie se tov dau ei Ging-Sou oc, wuov yiem, mbuo buatc yiem nduov wuov Gong-Zoh Ging-Sou benx daauh dangh nyei jiu-baang. Gong-Zoh mbuo duqv nduov wuov caux jienv sienx nyei mienh zoux leiz-baaix. Ging-Sou gorngv ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv nduov wuov zoux muangx Gong-Zoh njaaux liuz aeqv, nduov wuov aengx ceng Tin-Hungh liuz aeqv, aengx nduov wuov gapv zunv yiem biauv nduov wuov maeqv njuov nyanc singx hnaangx, nyanc singx hnaangx. Hnangv nor ninh mbuo hnoi-hnoi, mbuo norm ziangh hoc hnoi-hnoi liuz, ninh mbuo yaac mv zeiz gorngv zuqc mingh wuov leiz-baaix dorngh, ninh mbuo gengh yiem biauv la'haaix, buoqc zaangc Tin-Hungh liuz duqv maeqv njuov la'haaix. Nor yaac nduov wuov mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mbuo mv zeiz gorngv oix zuqc zuov taux nduov wuov zuqc yietc hlaax nyieqc fai zoux nzunc mv zeiz. Mbuo Haaix zanc mbuo maaih hnyouv oix jangx taux Ziouv Yesu, haaix zanc mbuo maaih hnyouv jangx taux Ziouv Yesu nyei siev maengc weic mbuo, ninh ndau wuov diuc ninh nziaamv weic mbuo, mbuo oix caux jienv mbuo nyei hmuangv doic yaac duqv zorqv singx hnaangx, mbenc singx hnaangx daaih caux jienv mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo nyei biauv yaac duqv, yiem ndau wuov juangc jienv caux wuov jiu-baang doic yaac duqv. Mv baac se gorngv mbuo mangc wuov taux Ko^lin^to jiu-baang, mbuo buatc jiu-baang yiem wuov gapv zunv daaih nyanc singx hnaangx, maaih deix ndau wuov yiem ninh mbuo leiz-baaix dorngh. Nor yie oix tov orn hnyouv mienh muoz oc. Mv maaih yiem Ging-Sou gorngv taux haaix wuonc mienh cingx daaih maaih leiz duqv dorh mienh nyanc singx hnaangx, taux haaix wuonc mienh cingx daaih haih maaih leiz duqv dorh mienh jiex wuom nyei leiz. Mv maaih yiem Ging-Sou. Mbuo fin-saeng naaic maaih mbu'ziex wuonc, mbu'ziex wuonc, mv maaih yiem Ging-Sou nyei. Se wuov mbuo ganh da'faanh mbuo jangx taux Ziouv Yesu, mbuo ganh zungv haih zorqv njuov daaih laengz zingh Tin-Hungh, jangx taux Yesu nyei sin, zorqv a'ngunc wuom daaih laengz zingh Tin-Hungh, mbuo jangx taux Yesu nyei nziaamv duqv nyei. Mv zuqc zuov haaix dauh daaih dorh mbuo nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng. Ga'liemh fin-saeng ni, ga'liemh fin-saeng aac, maaih deix haaix nyungc aengx jaa weic naaiv gorngv taux singx hnaangx nyei jauv orqc. Koi dangh maiv oc. Yie gorngv se gorngv taux nduov, mbuo nyanc ndongc haaix saa fai ndongc haaix maac se Ging-Sou ninh mv gorngv muonc liuz nor, bun yiem jiu-baang yiem wuov dauh fin-saeng gorngv mbuo oix nyanc, norm-norm baaix nyanc yaac duqv, yietc hlaax nyanc nyanc nzunc yaac duqv, mv baac nduov saa cung nor tengx mbuo ganh haiz lengc jeiv nyei nyanc singx hnaangx, lengc jeiv nyei mbuo jangx taux Ziouv Yesu daic, ninh nyei sin div mbuo, ninh nyei nziaamv njoux mbuo, nzaaux mbuo nyei zuiz nor mbuo ganh haiz lauh cung nor mbuo haiz mv oix hnangv yie. Mv baac yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv nor, yie mbuo pou-tong jiu-baang yietc, mbuo yietc hlaax nyanc nyanc nzunc, jangx jienv gorngv sueih binc mbuo oix nyanc gauh maac yaac gauh longx nyei, mv baac mv benx haaix nyungc orqc. Saa fai maac se mv jienv orqc, mbuo Ging-Sou mv gorngv taux aqv. Laengz zingh oc, ga'liemh fin-saeng. Zanc fin-saeng ni laengz jeiv fin-saeng zorqv deix dien fin-saeng nyei dorh nyei jiu-baang, ndangv nangv se jiu-baang fin-saeng hnangv nor, liuc leiz weic singx hnaangx nyei jauv. Weic naaiv daaih yietc hlaax nyeic yietc nzunc hnangv oc, fin-saeng aac. Se gorngv hnamv maaih deix laaix, maaih deix jiu-baang mienh, maaih deix mbuo coqv sienx daaih mbuo mv gaengh bieqc hnyouv daaih gorngv mbuo yiem norm jiu-baang naaic mbuo ih ndorm nyanc, norm leiz-baaix nyanc, nyanc liuz singx hnaangx mi'aqv, aengx mingh gan norm jiu-baang gapv zuqc da'nyeic norm leiz-baaix ninh mbuo yaac mbenc cingx daaih, da'nyeic norm leiz-baaix cingx daaih mbenc, hiuv duqv mbuo nyanc duqv mv duqv sai nor. Gorngv nyanc duqv nyei lorqc, zeiz mv zeiz mv duqv. Mbuo mingh taux haaix buangh da'faanh mbuo ziepc zuoqv mbuo mingh taux haaix buangh mbuo yietc hlaax nyeic faanh yiem norm jiu-baang mbuo buangh mbuo nyanc yaac duqv, mingh wuov jiu-baang buangh mbuo yaac nyanc duqv, da'hnangv nor hnangv nor. Longx haic hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh buo dauh fin-saeng orqc, duqv taan deix, ga'kaeqv aqv, duqv deix waac-dau nyei fai? Laengz zingh fin-saeng mbuo dau deix, dau deix wuov, duqv hiuv deix. Liuz nor hnamv daaih mienh muoz daaih yaac duqv hiuv deix. Nyanc singx hnaangx laaix gu mbuo hiuv duqv gorngv longc jienv nyei benx norm mbuo jangx taux Ziouv Yesu daic wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mbuo gorngv wuov, wuom se hnangv Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, aengx caux Ziouv Yesu nyei sin, wuov njuov oc, beiv taux Ziouv Yesu nyei sin, Ziouv Yesu laengz daic siev ninh nyei sin weic mbuo duqv zipv siang-siang maengc. Mbuo duqv nyanc singx hnaangx mv zeiz gorngv la'guaih nyanc nyei, la'guaih nyanc tin nyanc deix mv maaih eix leiz, mbuo zuqc hiuv duqv eix leiz nyanc cingx daaih tengx mbuo ganh. Mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, mv la'kuqv Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu daic div mbuo yiem wuov ziepc nzaangc jaax hnangv daaih yungh dorn, hnangv daaih yungh dorn, hnangv muonz daaih yungh dorn daic bun mbuo duqv ndutv zuiz fai duqv tengx ninh mbuo ndutv taux nouh nyei jauv yiem wuov I^yipv cuotv daaih wuov. Longx aqv. Laengz zingh fin-saeng mbuo dau lorqc, laengz zingh fin-saeng dau oc. Hnangv nor se zunv zunv oix gorngv deix dien, se gorngv haaix norm jiu-baang maaih fin-saeng orqc, maaih fin-saeng dorh jienv ninh mbuo liuc leiz maaih yietv maaih nyeic yietc hlaax norm-norm leiz-baaix mbenc duqv nyanc, mbuo yaac nyanc norm-norm leiz-baaix. Fai se gorngv maaih fin-saeng orqc, ninh mbuo mbenc yietc norm yietc hlaax nyieqc orqc, maaih nyanc yietc nzunc, mbuo yaac ei jienv orqc yietc nyeic hnangv naaiv nor yiem wuov jiu-baang nyanc. Liuz aqv, se gorngv haaix dauh yiem wuov jiex dongh mv maaih fin-saeng mingh dorh ni, mbuo ganh mbenc duqv, mbuo ganh zoux duqv orqc. Hnangv naaic nor, mv zuqc zuov haaix dauh fin-saeng daaih dorh mbuo orqc. Se gorngv maiv fin-saeng mingh dorh, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc orqc, yietc norm leiz-baaix mbuo oix mbenc nyanc nzunc fai jangx taux Ziouv Yesu nyei en, yietc hlaax nyieqc oix nyanc nzunc, mbuo ganh yiem hmuangv doic gu'nyuoz orqc, mbuo ganh liuc leiz mbenc. Mv baac se gorngv haaix norm jiu-baang maaih jienv fin-saeng, mbuo bun fin-saeng liuc leiz dorh mbuo orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor se porv mengh orqc, porv mengh deix hnangv naaiv bun mbuo duqv bieqc hnyouv liuz maaih yietv maaih nyeic nyei orqc. Hnangv naaic nor duqv juangc jienv hnamv taux. Hnangv naaic nor lengc jeiv nyei ih muonz orqc, mbuo juangc jienv orqc mangc Ging-Sou nyei waac yiem naaiv zueiz yietv zueiz nyeic nyei. Ih muonz mbuo mangc taux naaiv siex maengc zipv nyei eix leiz za'gengh longx haic bun mbuo duqv buatc taux weic naaiv yaac benx yietc norm ziangh hoc wuov jangv taux Ziouv Yesu Giduc orqc. Hnangv naaic nor jangv taux Ziouv Yesu Giduc yiem Ging-Sou nyei, yiem Ging-Sou orqc, gunv maaih ziex norm dorngx orqc, maaih ziex norm ziangh hoc, maaih ziex norm ziangh hoc dongh maaih eix leiz nuqv taux Ziouv Yesu, nuqv taux Ziouv Yesu, jangv taux Ziouv Yesu orqc, benx Njoux Ziouv, oix daaih njoux mbuo, njoux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaic nor ih muonz yaac benx yietc kang orqc, dongh mbuo duqv buatc taux. Hnangv naaic nor yiem ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac se dorng nzengc ndongc naaiv liuz, bieqc diuh muonz, bieqc diuh muonz duqv cuotv I^yipv fai orqc, ninh mbuo duqv biaux cuotv I^yipv fai? Gu liemh saeng aac, ei mbuo nyei yietc nyeic. Za'nyeic bieqc diuh muonz nor, ndau wuov ei mbuo hoqc naaiv mbenc deix Ging-Sou mbaih jienv mingh naaiv taux ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung aqv. O, hnangv naaic nor mbuo duqv, taux naaic nor mbuo duqv mangc jienv borqv jienv mingh oix mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor biaux cuotv I^yipv Deic-Bung liuz aeqv, ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung yaac maaih deix haaix nyungc jauv-louc cuotv daaih dongh mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh jienv I^saa^laa^en Mienh fai Hipv^lu Mienh dongh ninh mbuo biaux cuotv I^yipv Deic-Bung liuz maaih ziex nyungc nyei jauv-louc dongh cuotv daaih bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv dorh jienv I^saa^laa^en Mienh orqc ga'kaeqv. Yie laaic yie nekv naaiv, gorngv ndaangc deix, yie nekv gikv gikv deix, daaih mv dangh duqv hitv kuonx mbu'ziex aqv. Weic zuqc yie zuqc yiem wuov naaiv njiec daaih duqv hitv kuonx aqv. Zuqc zoux jienv go mingh, weic zuqc mbenc jienv njang hnoi hnoi aengx faaux zinh maaiz, tov daux gaux weic nekv nekv bopv bopv deix loh. Ok, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz oc, dongh ih muonz mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv oc, juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac liuz, jangx yie mv duqv mangc nyei chat mv cuotv liuz, mbuo duqv buatc deix haaix dauh nyei daux gaux nyei, haaix dauh nyei fai dongh tov daux gaux weic nyei jauv oc. Maaih haaix dauh fin-saeng duqv buatc deix haaix nyungc nyei fai oc? Yie mv buatc. Ndau wuov laah, ndau wuov, yie buatc dauh ndau wuov, Luangh Yunh fai Louh Yunh fai, gorngv, yie fuqv fin-saeng, yie mbuo Janx-Zei, yie mbuo Janx-Zei deic-bung naaiv, zuqc bun hnangv benx hnangv gorngv bun fin-saeng liuc leiz, bun fin-saeng liuc leiz naaiv, hnangv zinh ziangh fin-saeng gorngv, baac benx nongc hapc gorngv yiem naaiv norm gorn naaic se mv nangc fih hnangv, weic zuqc ninh mbuo oix zoux maaih yietv maaih nyeic la'haaix bun fin-saeng tengx mbenc naaiv gorngv fih hnangv oc, mv nangc fih hnangv se mv dorngc, mv dorngc oc, mv dorngc. Gorngv mbuo naaiv mbenc za'gengh horpc lorqc, weic zuqc hnangv dangh mv oix la'guaih haaix dauh yaac la'guaih zoux, nanv jienv njuov nanv jienv wuom la'guaih zoux, mv hiuv duqv eix leiz fai nor yaac mv maaih eix leiz. Hnamv daaih horpc nyei. Hnangv naaiv nor se laengz zingh oc, laengz zingh oc mienh muoz dongh duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Liuz nor mbuo aengx dih norm leiz-baaix, leiz-baaix hmz mbuo aengx da'nqaang daaih oc, juangc jienv aengx borqv jienv Ging-Sou, aengx hoqc jienv mingh oc. Liuz nor setv mueiz oc, tov oc yaac fuqv fin-saeng daux gaux weic mbuo ih muonz oc duqv juangc jienv nyei hoqc nyei Ging-Sou yaac tov daux gaux weic mienh muoz oc, bieqc siang-hnyangx daaih liuz bun mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, gan longx Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor. Yie se mueiz yie aengx tov jaa jouc duqv nyei fai? Ging-Sou nangv nyei hnangv lorqc. Yie jangx taux Ziouv Yesu nor, ninh dongh wuov dauh ba'gi yungh benx nyei nziaamv njoux I^saa^laa^en Mienh nor, yiem wuov Yo^han 1 zaang 29 yiemc ninh gorngv, wuov dongh jiex leiz wuov dauh Yo^han ninh yietv buatc Yesu ninh gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix maanc mienh nyei zuiz wuov dauh. Naaiv yaac dongh Naaic Hipv^lu Mienh biaux, mv zeiz Hipv^lu Mienh biaux lorqc, Hipv^lu Mienh jiex Siex Maengc Zipv naaic fih hnangv nyei, nuqv taux Ziouv Yesu dongh norm dorngx aqv. Ninh mv daan njoux I^saa^laa^en Mienh, mv daan njoux naaic Hipv^lu Mienh, mv baac njoux lungh ndiev nyei dauh dauh dongh sienx ninh, zipv ninh zoux Ziouv deix, duqv njoux nzengc, duqv yietc liuz nyei maengc orqc. Aengx jiex mingh wuov maaih kang, Yo^han 10 zaang 9 yiemc ninh gorngv, Yesu ganh gorngv, Yie se laatc gaengh, haaix dauh yangh naaiv dauh gaengh bieqc oix duqv njoux. Naaiv yaac fih hnangv nyei, yangh ganh dauh gaengh bieqc se maiv duqv njoux, mv baac yangh Ziouv Yesu wuov dauh gaengh bieqc cingx daaih duqv njoux hnangv oc. Laengz zingh camv oc. Fin-saeng aac, bun daux nqaang meih aqv. Fin-saeng aac, dorh mbuo daux gaux aqv. Mbuo daux gaux oc. Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ndau wuov duqv maaih qangx duqv haiz buatc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, zuqc goux beu jienv yie mbuo ziangh hnyangx nyei jiex daaih. Ndau wuov laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh wuov wuonh baengc la'haaix yaac dingh njiec, mv gunv maaih mv baac yaac maiv haih hoic yie mbuo ndongc jiex daaih nyei i ziex hnyangx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ndau wuov duqv baengh orn nyei jiex daaih taux mv deix aqc nyei qangx. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo yaac aengx oix ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh dongh bieqc naaiv siang-hnyangx oix tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ndau wuov jaa hnamv Tin-Hungh, jaa ndau wuov nitv fatv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac duqv hoqc Ging-Sou, buatc taux yiem Laauc Yaangh Ging-Sou mbuox yie mbuo gorngv ndau wuov oix taux setv mueiz nyei hnoi, Ziouv Yesu oix daaih nyei hnoi, oix maaih ndau wuov mborqv jaax la'haaix, maaih ziex nyungc hei sic cuotv. Yie mbuo jangx taux ndau wuov ih zanc yie mbuo buatc taux mborqv jaax nyei jauv gengh seix haic lengc jeiv nyei. Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung maaih mborqv domh jaax, maaih ndau wuov Muslim oix bieqc daaih caangv naaiv Ye^lu^saa^lem nyei jauv-louc, dongh wuov doix jienv Ging-Sou bun yie mbuo buatc taux gorngv setv mueiz hnoi gengh oix maaih mv deix sic cuotv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo gengh ging hnyouv, gunv taux yie mbuo lingh wuonh, gunv taux yie mbuo sienx fim nyei jauv, za'gengh hnamv meih Ziouv Tin-Hungh, za'gengh nitv fatv Ziouv, weic zuqc ih jaax hnoi lungh ndiev mienh waaic jienv mingh, la'hlopv nyei jauv jaa hiaangx jienv faaux, maaih ziex nyungc nduov hoic yie mbuo nyei lingh wuonh leih go Tin-Hungh. Maaih jaav leiz nyei fin-saeng cuotv daaih camv dorh mienh ndau wuov zaangc naaic ndau wuov doix-dekc Giduc wuov dauh domh hiex youz. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo oc, bun yie mbuo gengh nitv fatv Tin-Hungh, doqc Ging-Sou yiem wuonv, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, mv dungx leih go meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, mv dungx benx yietc dauh dongh wuov zuqc nduov nyei mienh, zuqc nduov leih go Ziouv Tin-Hungh, ndau wuov hnamv baamh gen, zunc baamh gen nyei ndaangc nyitc njien-youh la'haaix. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo haih hingh jiex nzengc, bun yie mbuo haih duqv siang-hnyangx nyei gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux yiem Tin-Hungh. Maiv gunv naaiv baamh gen nyei jauv bun yie mbuo gan Tin-Hungh nyei jauv aqc faaux, mv baac bun yie mbuo aengx gauh hnamv meih Ziouv oc. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz yietc zungv dongh muangx nyei, dongh haih duqv ndau wuov liuc leiz mbungh yie mbuo nyei maengc taux ndau wuov naaiv baamh gen nyei setv mueiz nyei ziangh hoc, zuov jienv taux Yesu daaih zipv yie mbuo, yie mbuo duqv faaux lungh caux Ziouv yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh hnangv ndau wuov Ging-Sou mbuox yie mbuo nor, bun yie mbuo zuov jienv orn-lorqc a'hneiv nyei zuov jienv taux Ziouv Yesu oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv tov daux gaux weic yietc zungv mienh muoz dongh muangx dienx taaih nyei, haih fih hnangv nyei, haih duqv orn-lorqc njien-youh nyei zuov Ziouv Yesu taux meih daaih hnoi. Yie mbuo juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh yietc zungv fin-saeng oc. Ih muonz ndau wuov yie haiz nekv bokv dingc hiuv duqv ndau wuov zanc fin-saeng mbuo heuc nekv fai heuc hiuv? Yie mbuo daaih gorngv heuc gu'nekv, ninh daaih gorngv hnangv naaic hnangv nor. Hnangv nor deix norm guoqv hnangv nor heuc mv baac hiuv oc, cuotv naaiv dienx taaih nekv naaiv zanc zuqc mbuox deix mbuo, zuqc gorngv haaix nyungc haeqv meih biatc deix dangh fai Wuov fin-saeng yie hiuv ndaangc mingh naaic, norm eix leiz hiuv ndaangc norm mv tengx mingh ni. Laaic duqv tengx jangx lu aanx mv baac next nzunc laaic duqv next benx za'gengh go next. Laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih ih muonz naaiv maaih ziex dauh fiev nzaangc daaih duqv doqc nzengc oc. Laengz zingh mbuo. Maaih ziex dauh gorngv nduov waac zorqv yieqv nduov waac taux siang-hnyangx naaiv, taux siang-hnyangx naaiv maaih camv dauh nyei. Gengh laengz zingh camv haic mbuo bun fangx haaix daaih, bun buoz-ndoqv nyiex haaix daaih yietc zungv se laengz zingh oc. Naaiv siang-hnyangx se tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Maaih faaux laaix mbuo jiex ndaangc laaix, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Mbuo bye bye aqv. Bye bye oc.